kami kerinana, meriah ukurta jumpa ka kita bas perpulungen jabu-jabunta i bas sada minggu enda. Janah arapken kami makana Kata Dibata si peseh kami tetap banci nampati kita i bas perpulungen jabu-jabunta. Sope kita ndengkehken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto-ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan i bas paksa enda. Mindo kami man bandu sampati kami, i bas kami ngantusi katandu enda. Terlebih pegegehi kami, guna kami ngasup ngelakokenca. Bujur Tuhan i bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta Kuan-kuanen 16 ayat 8 ras 11, bage pe Kuan-kuanen 17 ayat 23, bagenda Kata Dibata. Madin rulih sitik tapi alu bujur, asangken rulih mbue tapi nipu. Ate Tuhan maka bujur min kalak i bas perminagan, subuk i bas make sukat-sukat bage pe timbangen. Kuan-kuanen 17 ayat 23. Hakim si korupsi erbuni-buni ia ngaloken sogok, e me sebapna la banci jumpa keadilen. Kekelengen ni Dibata. Adi jujur kita ngidah keadaan kita i bas paksa genduari enda, terlebih nandangi keadaan bangsa ras negaranta. Uga nge kapndu si idah bas paksa genduari enda? Mungkin kita ngatakensa, mbue kita si ngatakensa, keadaan kita bas paksa enda dalam pandemi, tapi dalam pandemi e pe, i bas bantuan COVID-19, lit ka nge si korupsi ninta, e bage. Ertina dah kam, lanai bo sada hal si tabu ketika kita melihat di sekitar kita ada korupsi. Tetapi maun bas kegeluhenta rukur kita, uga carana segelah min la korupsi. Uga ban carana, apakah dengan cara memberikan lebih banyak maka la ia kari korupsi atau bagaimana? Begitu. Sebab pasti kita kerina merindukan hal yang baik terjadi tengah-tengah bangsa ras negaranta. Kekelengen ni Dibata, i bas paksa wari enda arah PJJ-nta, kita ingetken kerina kita, segelah min kita bujur i bas pendahinta. Ertina dah kam ketika setiap orang dalam pekerjaannya masing-masing banci bujur, itu akan berdampak besar bagi keadaan bangsa ras negara enda. Salah sadana, misalna, nina bagi ayat 8 enda, "Madin rulih sitik tapi alu bujur, asangken rulih mbue tapi nipu." Sikap yang pertama si banci erbahanca ora korupsi adalah ayat yang ke-8, "Madin rulih sitik tapi alu bujur." Kuakap dah kam adi ngerana kita soal keadaan genduari enda, masih adakah orang seperti ini, begitu ya? Masih adakah orang yang rela menerima sedikit tapi bujur, sedangkan dia bisa melihat hal yang banyak yang dia terima? Masih adakah orang yang misalna ulihna hanya 10.000, meriah ukurna ngaloken 10.000 e, sebab e kal nge ulihna si pas, sedangkan dia bisa mendapat 100.000 alu nipu? Kemungkinan banci jadi berat banget gitu ya. Apalagi kakapndu kari, tidak ada orang yang melihat begitu. Tidak ada yang orang melihat penipuan itu. Tidak ada orang yang tahu akan penipuan itu. Kekelengen Dibata. Ngajuksa kita kerinana, amin pe la lit si ngidahsa. Amin pe la lit si metehsa, kita e ngelakuken penipuan, tapi tetaplah hidup bujur. Engkai maka bage? Erkiteken sikap bujur e reh arah hubungan si benar ras Dibata. Ertina bahwa sitik pe si aloken e, e banci jadi kemalemen ate man banta, keriahen man banta, sebab la sipan barang atau bagian orang lain. Ya. Jadi, kekelengen Dibata, artina hubungan yang benar dengan Dibata e tetap min e jadi perayakenta. Tetap min e jadi sukacita kita. Segelah ketika melakukan pekerjaan kita, hubungan kita dengan Tuhan itu menjadi benteng kita i bas dalanisa. Bage ka pe kekelengen Dibata, ate Tuhan maka bujur min i bas perminagaan, ya. Jadi, i bas sukat-sukat, ola min ngelakuken curang, kecurangan. Di dalam pekerjaan itu sebenarnya bisa banyak peluang kita melakukan kecurangan. Aturna dah kam, enggo seh kita misalna jam 8, la kita seh jam 8, tapi sibahan siatur jam e jam 8, atau sisuruh temanta si tanda tangan kita nguri jam 8, padahal kita masuk jam 10. Kita melakukan kecurangan. Atau di dalam pekerjaan yang lain, begitu, kita melakukan kecurangan. Kecurangan e sama sekali Allah tidak menyukainya. Walaupun mungkin terkadang kecurangan itu memberi keuntungan, tetapi sebenarnya sikap yang curang itu sungguh tidak disukai oleh Allah, karena itu akan merugikan orang lain di dalam kehidupannya. Misalna kap erminaga kita, sekai e sekilo, padahal 8 on ngenca siban. Orang lain rugi 2 on. Dandu banci sekilo 10 on adi regana kita la erbahanca si sianggap pantas, tidak merugikan orang lain dari harga yang kita berikan. Ertina kekelengen Dibata, sikap kita adalah sikap bukan untuk mencelakakan orang lain, mencelakakan pelanggan kita, menghancurkan pelanggan kita, merugikan pelanggan kita, tetapi sebagai sekalak perminaga, kita memang punya untung, tetapi tidak dalam tanda kutip melakukan kejahatan, kecurangan. Misalna maksud kami, modalta 2000 sijual kapndu misalna 50.000, me lanai kal pantas e. Ertina, adina di dalam perminagan ndai dah kam enggo seh kelewaten ndai bagelah. Bage ka pe, apalagi kapndu genduari online, erdaya kita sifoto gambar yang sangat cantik. Dan ketika orang membeli, kita ganti bukan seperti gambar yang tertera, melala kal kalak kecewa. Kekelengen Dibata, sekali sibahan kecewa pelangganta, man 10 kalak turikenna. Ola ne kam nukur ya nak man si anu, la mejile barangna nina. Tapi adi misalna sibahan mejile, e pe turikenna man kalak. Tukurlah bas ia toh mejile barangna, la kam kari bualina. Ertina kekelengen Dibata, sikap curang itu memang siapapun tidak suka. Tuhan tidak suka, orang yang dicurangi juga tidak suka, karena itu merugikan orang lain, ya. Ertina dah kamari si bas dirinta e, erlajar kita bahwa banci nge aku ndarami untung, tapi ola min puntung kerina kalak kubahan, bagelah. Tetap lit aturenna, ada aturannya, sehingga pelanggan juga merasa bahagia, kita pe banci terus erdalan usahanta. Bage ka pe nandangi si peteluken, menyogok dan disogok, ya. Kekelengen ni Dibata, menyogok dan disogok e adalah suatu hal, artina adi la kusogok, la kap kin kalak ngelakuken korupsi me bage. Tapi erkiteken aku nge nyogok, artina gelahna minter aku naik pangkat, nyogok aku. Gelah minter anakku diterima, nyogok aku. Gelah banci anakku e masuk misalna genduari PNS, nyogok aku. Ya, menyogok itu adalah salah. Itu firman Tuhan. Menyogok itu salah. Tetapi orang yang menerima sogok itu adalah jahat. Engkai kapndu maka jahat nina? Karena dia akan membuat keadaan menjadi tidak adil. Lit kapndu kalak misalna berprestasi, ya. Ya, berprestasi dan dia memang layak untuk bisa menerima kedudukan itu. Tetapi la lit berikenna sogoken, lit memang la ia beluh, la ia pantas pe la ia beluh, la kin ia beluh. Tetapi erkiteken tebal banna sogoken e, dia yang akhirnya terterima. Ini kan tidak adil. Penyogokan itu membuat ketidakadilan. E maka kekelengen ni Dibata ini sangat jahat sekali, ya. Karena bisa merusak keadaan kebaikan yang terjadi karena sogok menyogok. E maka man banta perpulungen, ya. Erlajar kita, segelah min adi lit sura-suranta, anak-anakta, kita naik pangkat, kitalah siusahaken guna banci terus menggali kepintaran dan kekreatifan kita. Artina, bersainglah secara sehat, bukan sogok menyogok. Sebab ketika kita menyogok, keadaan yang baik bisa berubah menjadi jahat. Bage ka pe misalna kita si banci jadi dah kam, ketika ngidah barang-barang ngena minter ateta lenga seh je gegehta, piah dungna uang si la baginta pe sibuat, sikorupsiken. Segelah banci kutukur mobilku, kutukur akan rumahku si mejilena, apartemenku ras si debanna, sehingga kita menerima sogoken e. Situhuna sikap kita ini akan membawa ketidakbaikan, justru membawa suatu keadaan yang menjadi ketidakadilan bagi kerja, membuat keadaan yang tidak baik. Artina kekelengen ni Dibata, tengah-tengah kegeluhenta enda, erlajar kita ngendaliken dirinta. Erlajar kita untuk bisa bersyukur atas apa yang kita dapatkan. Erlajar kita untuk bisa terus bekerja secara lebih baik lagi, bukan dengan uang korupsi, tetapi kita yang terus berpacu di dalam keahlian kita, keterampilan kita, dan terus berlaku dengan bujur. Bage ka pe bas tengah-tengah kegeluhenta sebagai ndehara, sebagai anak-anak, totoken perbulangenta, totoken bapanta nandinta e, gelah i bas pendahinna ngasup ia, bujur kerinana. Baik ia si ku juma, baik ia si perminaga, baik si PNS, baik pegawai swasta, ngasup ia bujur, karena mungkin banyak sekali tantangan. Ketika dia bujur banci jadi, la ngena ate kalak sekitarna e. Tetapi ngasup min ia bertahan dengan doa istrinya, doa anak-anaknya, man bana i bas pendahinna. Jadi kekelengen kami kerina perpulungen si nikelengi kami. I bas wari enda ngajuk kita, segelah min tetap situmbuhken sikap bujur i bas kegeluhenta. Amin pe mbue godaan, mbue tantangen, buatlah tetap sikap nggeluh bujur, karena dengan kebujuran berkat Allah yang akan menyertai dan memberkati kita. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ning kami man bandu Tuhan i bas katandu si banci dengkehken kami. Pasu-pasundu katandu e, pengasup kami Bapa, i bas kami makekensa, segelah tetap terjadi kiniulin tengah-tengah bangsa ras negara kami. Endam kami Tuhan, reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.